Ассаламу алайкум. Ассоциация АТИ, адвокат волу Шовхалов Зелим, юридически консультаци луш ю кӀирнах цхьа аз вай нахана гӀо дар, оьшучу хӀуманна жоьпаш дала. ТӀаккха кхидӀа Зелимхас дуьйцур ду ша бен болчу балхах лаьцна. Ассаламу алайкум, вежарий, йижарий. Окху АТИ ассоциаци еш тахана акци ю иза. Тахана АТИ ассоциаци шуна предлагать деш дерг хӀун ду аьлча, кӀиран цхьа оза окхуза помещени чу хиг йолуш бесплатно консультацеш ю. Оцу консультацеш тӀе окху шу, окху видео тӀе хьаоттучул номер телефона, окху тӀе номер тӀе дӀа а тухуш, шаьш дӀадаздала аьтту хиг бу шу. Иза тахана хӀан деш ду аьлча, вайнах тахана дукха юридически проблемаш хуьлу, дукха хаттарш хуьлу. ТӀаккха Дала мукъалахь кхидӀа аса егга йолуш ю и консультацеш, тӀаккха соьца цхьацца коллега, цхьа-шиъ коллега хила а там бу. Цундела тахана шуна накъостал уьйш хуьлахь, шуна адвокат уьйш хуьлахь, естественно. Ну, или же просто адвокат ца уьйш, чисто шу хаттар хуьлахь, цхьана любой шу яхь еш проект хилахь, я шу цхьа проблема елахь, тахана телефон тоьхна дӀа а даздала, хьа а даьхкина, шайн проконсультироваться до аьтту хиг бу шу, естественно, мах дӀабала а ца безаш. ТӀаккха шуна Дела реза хуьлда. Ассаламу алайкум. Амин.